Hello, hello. Tuni lha in video khat ana bol tiuvin. Tuni lha a kasei nom chu, tuni a chu KSO ten public meeting abol nauva, i movement ahilouleh iti panlah ding, iti kipumkhat ding, ahilouleh i lunga um ho seikhom ding tin platform ahin doh uvin. Ken jong Pathen in i gam boina le i gam hahsatna chunga mipi i kipumkhat uva i pankhom theina ding u le i thil demand u jong nasatah a ahatna gal jong i jona ding u thu Pathen in eihetsah thu chu seinom mama in kahungin. Ahile program chu ache achen pung 3 lang ahung val tan. Kangaito le mipi seinom nei nei seina ding phat la akihong nai pon. Aseinom la tam ding, mi la kino ta, nilhah lang la hita, kati phat in YouTube khat kibol in tin kisei tante. Hiche lai hin kisei teitei go le la mi muda jong kihin tin katin, kana che tan. Tuni lha a hi kahin bol ahi. Ipi ham sopite, i movement u ahatna, mipi i kipunkhom uva, mipi i pankhom theina ding u le, ahilouleh melma toh kikap ding, kidou ding hijongle i jo theina ding le i demand i mu theina dinga iti panlah ding ham ti chu nasatah a i boipiu ahin na. Hiche chu tuni lha a hin phatechan eina ngailhah peh un lang. Hiche thu chu kahin sei ding ahi, Pathen in eihetsah thu chu. Point ni i sei ding u ahi. Hiche point ni a chun i jona ding u le, i kipumkhatna ding u le, i demand u i lolhin theina ding u thu um ahi. Hichu kahin sei ding ahi. Kipana Thupha Johan jih bung 13 chang 34na le Johan bung 17 chang 22na na veu hite. Johan bung 13 chang 13na a, nangho keiman kangailut bangin, nangho jong khat le khat kingailut u cheh uvin. Anina dinga, Johan bung 17 chang 22na a, He Pa, eini pumkhat ihi bangin, amaho jong pumkhat ahi theina dingin nahenga kataove, atin. Pakaiyin athu isim u, ichan chen uva lenphatthei eiboh peh tahen. Hiche tegel ahi, sopi u le naote, poimo mama chu. Pathen in itobanga eingailut a, itobanga eilungset ham. Keiman kangailut, kalungset bangin nangho jong kingailun, kilungset un. Thupeh poimo mama le thuvailhah poimo mama eipeh u ahi. Juilou dinga eipeh u ahipoi, sopite. Hijeh chun aman eingailu uvin, eilungset uvin. Pakaite Pakai, Pathente Pathen, lengho leng hijongle, aloupina, laltoupha, lallukhuh sutlhan, Avan khopi sana tolpi hin dalhan hiche leimun nemtah a mihem banga soh banga kingai nem a. Nang le kei damna ding le, nang le kei huhhingna ding le, nang le kei kipana ding le, lhamonna ding le, nang le kei Pathen a dinga ihin theina ding uva. Aman itobang chu ahung thoh a, hung kipe ahi. Iphat jeh u, athu iman jeh u ahipoi. Hijeh chun tobang chun nangho jong kingailu uvin ati ahi. Ikingailut uvam le. Pakai in eidong ding hitale. Keiman kangailut bangin nangho jong nakingailut uvem? Hinge, kakingailu pouve, iti diu vem? Na, ti chu answer ipeh ding uvin koi hiti uvin. Anina dinga, Pa toh Chapa chu pumkhat ahiuve, khenthei ahipoi. Kei eimu chu kapa mu ahi, ati banga chu. Pumkhat ahinau khenthei ahilou bangin, nangho jong kipumkhat un. Ikipumkhat uva le, pumkhat na i um uva le, sopite. Kei toh kapa pumkhat na ka um bangin, nangho jong kipumkhat un, tin eidong tale. Ka kipumkhat uve, ka kipumkhat pouve. Hoijoh chu iti diu vem? Hiche teni ahi, i fail jeh uva chu sopi u le naote. I gamsung hitobanga boi, hitobanga kithi, kimang, genthei hahsatna tohphoh i to nau hi. Hiche tegel chu i jui lou jeh u, i kipumkhat lou jeh u ahi ti kichen tah in i mu thei in ahi. Johan thot 1, bung 3, chang 15 na langa Jesun, koi jong keima eingailu chu ka thupeh ajui ding u ahi. Pathen i ngailut uva, ei question tale. Hinge Pakai ka ngailu i ti dem? Ahilou le ka ngailu poi i ti dem? Nei ngailut u le ka thupeh jui un, ipi ham athupeh? Ken ka ngailut bangin nangho jong kingailu uvin. Kingailu taleu hen itobangin anom dem? I insung, i khosung, i gamsung, i vengsung, i society, itobangin anom tadem, sopite? Pathen thupeh i jui lou jeh uva hitobang i to hi ahila. Israel te jong chu Pathen namlheng ahiuvin. Pathen thu aman teng ule phattheibohna ho, lolhinna ho nasatah achang uvin. Ahin Pathen akiheisan uva, Pathen anungngat teng ule milim pathen ho, Pathen semthu ho pou ahousan phat ule Pathen in soh le kol a mi khut a akoi jin, gentheina hahsatna tamtah athoh uvin. Chuteng le Pakai koma kisih a ngaidam athum teng ule Pakai in koi ham khat mangchan ahuhdoh jiu ahi. Hitobang chun eihon jong Pathen thupeh poimo mama, insung damna ding, nupa inkon damna ding, khosung damna ding, vengsung damna ding, society damna ding, ahilou le gam damna dinga hiche thupeh i ngailutna hi i jui lou jeh uva, i ngai lou jeh uva, boina hahsatna hitobang i to hi ahila. Chuchu akhatna ding le anina dinga, kei toh ka Pa pumkhat kahi bangin nangho jong kipumkhat un. Na kipumkhat uvem tile ipi ti dem? Hinge iti dem, ahilou le ka kipumkhat pouve iti dem? I kipumkhat lou jeh uva, i pankhom lou jeh uva, Hitobang tah a mi noise, mi simmo ihiu hila. Pathen in ipu ipau khanga kona gam, thinglhang gam nom mama eipeh. Eiho kivaihomnan, eiho khut ngei in um le ti Pathen in adei mama jengin. Hijeh a chu hiche chu ikhut uva aum a, eiho thuneina noiya aumna dingun thupeh eipeh chu la. Keiman kangailut bangin nangho jong kingailu uvin. Kapa toh pumkhat kahi bangin nangho jong kipumkhat uvin. Kingailu hitin kipumkhat leu hen. Koiha eidou ding, koiha einoise ding. Pathen nei ihiu chu la. Pathen te Pathen, leng te leng. Lei le van semtu nei ihiu chu la. Ibola hitobanga vangsetna, thina, manna ito u ham? Pathen thupeh ijui lou jeh u ahi. Kei toh kapa pumkhat kahi bangin nangho jong kipumkhat un. Kipumkhat louna chun sopi u le naote, insung jong ikipumkhat louva, nupan jong ikipumkhat louva, chate toh inkon ikipumkhat louva, pan thil khat ngaito hen lang, nu le chan doudal u hen lang, ahiloule nu le chan iham khat ngaito hen lang, pan doudal hen lang hile, ti chu iti khantou di? Hitobang chun houbung jong ikipumkhat thei lou u le, local committee ten thil khat gong ngaito hen lang, nupi hon hiche chu doudal u hen lang, ahiloule khanglai te hon hiche chu nilkal u hen lang hile, hiche chu houbung chu iti dindoh di? Hitobang chu hitah jeh uvin, sopi u le naote, tunia igamdamna ding, ikipumkhat theina ding u, i demand u imu theina ding uva avat chu hiche chu hi kingailutna toh kipumkhatna hi. Ibola kipumkhat theilou ihiu ham? Christa chu, Christa a ikipumkhat hilou ham? Ahile, atibah ho jouse chu eiho ihilou ham? Grep gui chu, ahiloule tahsa pumpi ahin, tibah tampi aumin, khut aumin, keng aumin, kam aumin, nah aumin, kol aumin, mit aumin ahi. Tahsa pheng tamtah hijongle tahsa pumkhat ahi. Mit in kei khut kahilou jeh in tahsa langa kapang poi ti jongle ahithei poi. Pang lou ahithei poi. Khut in jong kei mit kahilou jeh in ti hen lang hile, tahsa pum lah a pang lou ahi dih poi. Hitobang chun Christa a pumkhat ihiuvin, abahte ihiuvin. Ahinla Christa a kigom theilou, Christa a kipumkhat theilou chu Christa houlou ihiu hilou. Na, sopite. Denomination tamtah in ihung kikhen uvin. Alen deu deu gasei le, EBC, KBC, MPCS, ahiloule EOC, ahiloule Zo Presbyterian, ahiloule ICI, na, tamtah in ikikhen uve. Chuho chu pumkhat a um dingin nasatah in mimal in jong pan ilan, unau a Pau Jakhup in jong mipi movement, mipi kipumkhat dingun nasatah in pan alan. Tah chule KSO ten jong, ahiloule koi koi ham in jong nasatah in ingaito uve. Ahinla sopi u le naote, hiche angaito ding, lamkai ding aume. Chuho chun akai lou a, chuho chun abol lou le, adang in chuho jouse ga huikhom a, ga kipun ding chu hahsa mama ding ahi. Gentheina tohkhoh, hahsatna tohkhoh i toh teng u le vang chun hung kipumkhat nau hite, pangkhom nau hite. I hahsatnau hung bei teng le hung kikhen kit ding ihiuve. Tu chunga jong Meitei ten nasatah a i tahsau eichen uva, ahilouleh i ngong eitanpeh uva, nuchan ambulance sunga ahal lih uva, i numeiteu ngon changa kholah a akai uva, asuhset uva, atha uva, tichun na isa mama uvin, i hung kipumkhat un, i hung pangkhom un, i husau jong angai mama e. Ahin tun PR ahung umin kikapna, kithana ahung um tapon. Ahile tuhin itobanga i um kit tauvem, i kiseise un, i kidem un, i phun un, i hang un. Tun jong kipumkhatna dingin KSO ten public meeting ahin kou lonau ti chu ahi. Koiham angaito ding, koiham alamkai ding, i kipumkhatna ding uva chu. Bible in Pakai Jesun, kei toh Pa pumkhat kahi bangin nangho jong kipumkhat un. Pathen thu he ho ihiu chu la. Pathen natong ho, lhagao lampi ase apha he ho ihiu chu la. Aboipi ding, alamkai ding chu mipi movement ngaito a boipi ding chu hou lamkai, pastor te, houbung upa, evangelist, Pathen natong ho ihiu chu la. Rally ding itiu jongle, pastor jouse, upa jouse, evangelist jouse, Pathen natong jouse chu hung kipan u hen lang. Ahilouleh dharna tiu jongle hung kipan u hen lang. Le mipi chu ajuisa ihi chu la. I houbung, i houbung a na. Hitobang chun ma hin pui hen lang, lam hung kai leu koiham anungjui lou ding. Hijeh chun ti apan la ding le alamkai ding chu lhagao langa i lamkai ho ahi. Pathen thu he ho ahi. I kipumkhat thei louna ipi jeh ham, sopi u le naote? Hiche hi tuni hin kasei nom in ahi. I kipumkhat thei lounau chu ipi ham? Power ahi, thuneina ahi. Ephesa te bung 5 na i vet le, numei luchang chu pasal ahi. Pasal luchang chu Christa ahi. Houbung luchang chu Christa ahi. Hiche Pathen i hounauva hi Pathen hi athunei ding pen ahi. Pathen hi athunei pen in koi leu hen i daidan lou ding ihiuve. Tun EBC a chun committee member ho, pastor ho, power sangtah anei uve. KBC a pastor te le hou lamkai hon power anei uve. UPC a pastor houbung upa hon power anei uve. EOC a, ECA a, ICI a, EFCI a anei uve. Hiche a power chu amat jeh uva, alut thei um, alut thei lou um. Na. Hiche kidaidanna hi sopi u le naote, i phetlhah louva, hiche kidaidanna hi i suhbei lou le kipumkhat thei pou hite. Hiche asubei ding chu Pakai Jesun aloupina, alalna, athuneina jouse, alallukhuh, alaltoupha, van le leiya athuneina jouse chu hin seplha a, soh banga, mihem banga, kingai nem tah a, nang le kei damna dinga ahung kipeh bang chun, Pastor te le houbung lamkai ho jousen i power au chu Pathen khut a pedoh ute. Pathen mite, Pathen thusei noma hung taphot welcome ute, kot hong ute. EBC te jong houbung ei thinglhang mi umna jouse a lut thei louna, sei thei louna nei dau hen lang. Sabbath te jong koi houin hijongle lut thei louna nei hih hen lang. Chuteng le UPC te jong hitabang ma chun lut thei louna, sei thei louna nei lou hen lang. I khanau power pa chu Pathen khut a lan u hite, kati nom in ahi. Ajeh chu sopi u le naote, i kidaidan nau hi anasa mama jengin ahi. Hijeh a chu Pakai Jesu Christa ahung thi a chu Mark Mark bung 15 chang 38 na a chun, Pakai Jesu ahung thi a chun, houin a pondal chu alaitah in ahung kilheh lha. Masanga chun thempute le minaran ho chu kimuto thei lou ahi. Themputen Pathen ahou ding phat uleh pondal sunga chu gache jiuva, Pathen na gatoh jiu ahi, mipi lut thei lou ahi. Hijongle Pakai Jesu ahung thi a chun pondal chu alaitah in ahung keh in, sunglang le polang akimulet in, nop dan dan in akicheto thei in ahi. Tunin houbung te i kidaidan nau, banglai ahilouleh pondal chu suchim ute, sukeh ute. Hiche chun mipite pangkhom thei tau hite. Mipite kingailu thei tau hite. Presbyterian pa jong, Sabbath pa jong, UPC pa jong, EBC pa jong, hoilai mun hile ei thinglhang mite umna phot a, achena phot chun kot kihonpeh hen, thusei anop le thusei hen. Na, Pathen natoh ding kham dau hite. Eiho i kikham uva, min Bible in nangho vannoi leiset a cheu in lang, kipana thupha hi galhangsap leu in, koi aging chu nungjui asem un ati chu la. Vannoi leiset a Pathen in eisol u ahi. Chuchu eihon i khau ahi. Na, koi jong ka mina tuivot khon khat pi jong kipaman achan lou diu ahi. Ka mi aneo pen chunga nabol u chu ka chunga nabol u ahi. Pathen in alhachate athusei dinga asolna a, Pathen mina thu hung sei nge tia hung kithum mi ijat nana lesol kit uva, mi ijat nana nan uva, mi ijat nana tin uva, Pakai Jesu jong i houin a lut thei talou chu. Hijeh chun i gamsung u hi tiboi kipumkhat theilou ihiuve. Tunin lamkaite jousen, pastor te, houbung upa, evangelist, Pathen natong ho, ihinau. Sutlhau hitin. I houbung hinau sutlhau hitin. Mipite ma hung pui u hen lang. Dharna a ma hin pui u hen lang. Sit-in protest a ma hin pui u hen lang. Lampi kijotna rally a ma hin pui u hen lang. Hile koiham a nungjui lou ding ki um lou ding ahi. Houbung lamkaite chu hung kitoh un lang. Houbung lamkaite chu hung pangkhom leu chun mipi chu apangkhom sa akihi ahi. Ti hi tuni lha a kahin seinom mama chu ahi. I kipumkhat lou uva, i kingailut lou le, i khopi jong mangthah intin, i gam jong mangthah intin, eima ho jong tamtah i thi ding, asoh tasun jong hoilanga ipi ti dem kihelou ahi. Ti hi sopi u le nao, nu le pa, gol le paite ho, Pathen in i gam damna ding le i mi i sa i kipumkhat uva, i pankhom uva, i kingailut uva, gal i do jongle Pathen i langa apan a, Pathen in i jopi a. Chuteng le i thil demand u atuma kivaihomna jong i muna ding u le, center i nova, i kiphinna center poh jah dih thei dih khop in mipi pangkhom taute, kipumkhat taute. I kipumkhat lou uva, gal i jo lou le, i pastor na ei huhhing ponte, ei kipumkhat sah ponte. I EBC hinan, i EOC hinan, Presbyterian hinan, KBC hinan, ahilou le UPC hinan, ei kipumkhat sah pontin, ei huhhing thei lou ding ahi. Hijeh chun i mi i sa i damna diuvin i hina jouseu chu sutlhau hitin, Pakai chunga koi u hitin. I pastor nau ki resign u te, ahilou le i houbung hinau a ki resign u te, evangelist hinan ki resign u te, kati ahipoi sopite. Kati joh chu i kidaidanna pau chu, thunei tah a mi i tin uva, mi i lutsah louna pau chu, i power u chu i chunga i luchang in koma pedoh u hite, ti hi tuni lha hun a i sei thei hen lang, Pathen in athu i sei u i chat chet uva ding phatthei ei boh peh tahen. Amen.